Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di Zayhal Channel. Mudah-mudahan teman-teman semuanya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehat walafiat, dan juga dimurahkan rezekinya. Nah, pada kesempatan video kali ini saya ingin berbagi ilmu tentang resep untuk mengobati batuk, yaitu dengan menggunakan jeruk, lemon, dan juga madu. Nanti dicampur dengan air hangat. Dan jangan lupa jeruk, madu, dan air hangat ini usaha zahiriyahnya, dan usaha batiniahnya yaitu kita kombinasikan dengan ayat-ayat Al-Quran, yaitu membaca surat Asy-Syu'ara ayat 80, yaitu wa idza maritu fahuwa yashfin, yang mana artinya di situ dan apabila saya sakit fahuwa yashfin, maka dialah Allah yang menyembuhkan. Sebelum membaca ayat-ayat tersebut, tentunya harus kita siapkan terlebih dahulu madunya dan juga jeruk lemonnya. Ini jeruk lemonnya. Diperas. Satu gelas ini cukup dengan satu jeruk lemon dan juga ini madunya. Lalu dituangkan dan dikasih air hangat. Setelah selesai, lalu diaduk. Nah, sudah selesai. Ini usaha zahiriyah. Usaha batiniah yaitu kita membaca yang pertama sholawat tibil kulub. Kalau tidak hafal sholawat tibil kulub, bisa baca sholawat apa saja, atau yang lebih pendek yaitu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, baca 3 kali. Terus sebelum baca sholawat, kita niat berobat dengan Al-Quran, mengharap kesembuhan dari segala penyakit, khususnya penyakit batuk. Yang kedua yaitu membaca sholawat, dan yang ketiga yaitu membaca wa idza maritu fahuwa yashfin, itu baca sebanyak 3 kali. Setelah itu tiupkan kepada air hangat yang telah dicampur madu juga jeruk lemon, ditiupkan 3 kali. Setelah itu baru kita minum dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Catatan bagi yang mempunyai penyakit lambung, maka sebaiknya jangan minum jeruk lemon sebelum makan, seperti itu. Mungkin ini saja yang bisa saya sampaikan untuk resep mengobati batuk dengan cepat, tentunya dengan izin Allah. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.